Pagi hari yang cerah, Snow si hidup kucing ada di kebun rumah. Dan Snow sedang menikmati air dari kolam teratai. Kenapa kucing-kucing suka sekali ketika berada di kebun rumah? Ternyata ada penjelasan alaminya. Alasan pertama adalah insting berburu. Kebun menyediakan tempat yang ideal bagi kucing untuk mengasah naluri berburunya. Di kebun, mereka dapat menemukan berbagai macam mangsa potensial, seperti serangga, belalang, burung kecil, atau kadal. Alasan kedua, sebagai tempat persembunyian. Tanaman dan semak-semak di kebun dapat memberikan tempat persembunyian yang aman bagi kucing untuk bersembunyi dari predator atau saat mereka ingin sendirian. Alasan ketiga, tekstur yang menarik. Kucing tertarik pada berbagai tekstur yang berbeda dan kebun menawarkan banyak hal untuk mereka jelajahi, seperti rumput, tanah, batu, dan kulit pohon. Alasan keempat, aroma yang menyenangkan. Banyaknya tanaman yang mengeluarkan aroma yang menyenangkan bagi kucing, dan mereka sangat suka menggosokkan tubuhnya ke tanaman tersebut untuk meninggalkan bau mereka. Alasan kelima, tempat untuk bersantai. Kebun adalah tempat yang tenang dan damai, di mana kucing dapat bersantai dan berjemur di bawah sinar matahari. Kitten kapuk juga mengikuti perilaku Snow si induk kucing yang suka berada di kebun rumah. Dan selain alasan-alasan alami tersebut, ada alasan lain, yaitu kedekatan dengan alam. Kucing adalah hewan yang secara alami tertarik pada alam, dan kebun menawarkan mereka kesempatan untuk merasakan alam dari dekat. Selain itu, kebun juga menawarkan berbagai macam pemandangan, suara, bau yang dapat merangsang kucing dan membantu mereka menghindari kebosanan. Dan jika kebun dipagari dengan benar, kucing dapat merasa aman dan terlindung di dalamnya. Kucing dapat menjelajahi kebun dengan bebas dan melakukan apa yang mereka inginkan. Demikianlah teman-teman Cats Lover, alasan alami dan alasan lain kenapa kucing suka berada di kebun rumah. Terima kasih sahabat kucing Sapientian Animals, kita bertemu kembali di video berikutnya dengan kucing lucu lainnya.